Veiga majas hakkavad fassaadi ja katusetööd juba peagi valmis saama ja hoovis on paigas juba mänguväljak. Asfalteerimistöödega tõmbame kriipsu peale järgmisel nädalal ja õige pea alustame ka terrasside väljaehitamisega, kus on eriti ilus vaade linnale ja merele. Juba aasta lõpuks saavad esimesed õnnelikud inimesed siia sisse kolida. Inimestele väga meeldib vaadata, et kuidas päris valmis korter näeb välja. Möbleeritud, sisustatud. Ja meil on selleks väga toredad inimesed olemas meeskonnas, kes valmistavad meile näidiskortereid. See maja on kõige turvalisem maja Lasnamäel. Siin on turvaline parkla. Kindlasti suureks plussiks on see, et meil on foe, kus on eraldi turvainimene ja kaamerad läbi maja. Tahaks ka lisada seda, et selles majas on suurepärast vaadetega terassid. Privaatterassid, üldkasutatavad terassid. Tahaks kutsuda teid meie uute näidiskorterit vaatama. Üks näidiskorter on juba praegu valmis, siin 8. Korrusel. Kolmetoaline, ilusa planeeringuga ja super huvitava sisustusega. Tulge, saage inspiratsiooni ja vaadake, kui üles Vega residents on.